Amirim, siz tabii ki doğru karar verirsiniz ama biz bu aklı kıt çocukla uğraşmasak, onun ipiyle kuyuya inmesek, bizden birini sokalım içeri, vazgeçelim rica ediyorum. Koşulsuz itaat etseydi aklıma yatmazdı. Şartları olması iyidir. Pazarlık gücü olduğuna inanmalı. Yani olacak mı bu iş? Olacak tabii. Öne sürdüğü şartlar ağam şağım şeyler değil. Ben bilerek ayaktırıyorum. Amirim, Hümeyra Karabulut bizim kontrolümüzde olan biri değil ki. Allah Allah. Hayattaki tek oğlunun kaderi bizim elimizde. Daha ne olsun? Bilemedim. Üstelik oğlumun geçmişe dair bir sırrı olduğunu da biliyoruz. Belki kan değiştirildiğini bilmiyor. Ama annesi bizim bildiğimizi bilmeli. Söyleyecek miyiz? Elbette söyleyeceğiz. Yani Kaan'a değil ama annesine bir ara söyleyeceğiz. Bırakalım şartlar şurtlar öne sürsün. Tilkinin aslan karşısında tek silah kurnazlığı. Aflaya puflaya kabul edeceğiz ki bizi kendinin dengi zannetsin. İşe koşabilelim. Kaan çıkarıyorum yani. Evet evet. Bırak biraz dolansın ama abartmadan. Hadi Bahar hadi hadi. Cihangir, senin pederin üstünü başına unlu görünce fırıncı zannettim. Değilmiş. Bütün ekmeği sen yapıyorsun, baban lüpletiyor. Çağ değişti Cihangir. Sen de değiştir bu kafayı. Gel biz seninle köprü kuralım. O dediğinizi yapmayacağım biliyorsunuz İskender Bey. Siz gelmezdiniz buralara. Hayırdır bir şey mi oldu? Nüfus artınca savaş çıkıyor Cihangir. Kalabalığa para yetmiyor. Sipariş aldım, çalışıyor. Dur sana kartımı vereyim. Allah'ım. Herkese vermem bu kartı ha. Adaş sayılırız be oğlum. Ha Cihangir, ha İskender. Gel beraber Atina'yı fethedelim. Bak, espri yaptım, sen de anladın. Bana senin gibi adam lazım. Hı? Yürü. Oğlumuz İskender Efendi ile hoşbeş ediyor İlhan. Ya çocuk nereden bilecek? Evimize davetsiz gelmiş. Misafir değil, dostumuz değil. İnsan huylanır biraz. Ya zaten sinirim tepemde. Edilecek laflar değil şimdi bunlar. Cihangir'deki bu sakinlik bazen beni çıldırtıyor. Yer yarılsa ancak biraz sesini çıkartır. Sonra usul usul, tın tın yürüyüp gider. Uykusuzluk her geçen gün bu oğlanı başka biri haline getiriyor. Abi. Abi bu Katarlılar geldi ya. Ben onlara mı takılayım yoksa kızın peşinden mi gideyim? İskender'in kızın diyor. Kıza bak. Kız evden çıktığında bilelim. Ha yok çıkmayacaksa Hakan arasın buluşsunlar. Neydi adı? Müjde abi. Ya kesin eski filmlerden akıllarına gelmiştir. İskender'e baksan hele ya. Film falan seyrediyor adam. Hiç olmaz. Bu İskender bir şey yapacak Adem. Önlemini alalım. Müjde elimizin altında olsun Adem. Abi eyvallah. Abi bak hele. Yani senin telefon kapalı. Ben ondan geldim peşinden. Telefonun kapalıydı. Gece kapatmış. Açma yoktum. Günaydın. İskender niye gelmiş?
Meydan okumaya gelmiş İskender. Baba. Ekmeğimizi yemiş adam. Ayıp, haysiyetsiz. İnsan utanır biraz. Baba ne diyorsan bana bir söylesene. Bir şey dediği yok. Posta koyuyor. Savaş açıyor. Yolumdan çekil diyor. Başka bir şey dediği yok. İyi de ortada bir şey yok. Niye yapsın ki bunu? Birinden gaz aldıysa İskender kalıbının adamı değildir. İki kabardıysa iki pısar. Hep babanı taklit etmiştir. Gülay, bir sus artık. Oğlum, benim bir şey bildiğim yok. Şayet sen bir şey biliyorsan bana söyle. Adam geldi, postasını koydu. Hır hır köpürdü, bastı gitti. Ama bir şeye kımıldadılar. Bunu sen bana bulacaksın. Sen bana söyleyeceksin. Benim bir şey bildiğim yok.